Yerimde ağım bol çortapmanı köpke senim tilekpen artımmandai Ostopta bastak bilgen özümüzden avletlik ülkeni jürgeni Raushan'nın ülken ağası tilek aytatıgı Şarkan kandaydı Bir koşar bizdekizdir Şakin ağamızdan söz bastayık Dürüs Ağ jol tilip Aha Şarkı salaydı oğuz Oğan bağlı tilekimiz Öşürdü bir cinalgan tağlı Aha Ağayın tuğuz Jordas sonra bardığı son tek kana bir kana niyet tek kana ağzol tilep oturmuz. La kurmetten işin sonunda kaydır. Sizler de uşa Angliyada Şveyskar siz kolda oturun deyip oturu koy. Sen sindi mi sen? Rakşan Şerriz buna. Çökken otoğların kutlu olsun. Yastan uzak olsun. Evlerin sağ olsun. Osunday toy kola versin. Barklarımızda osunday toyda кездесіп мінекей тойымыз тойға ұласа берсін жақсылық болсын сол үшін енді мынау аталарымызға достарымызды ақтай алып қойыңыздар рахмет әпке айтқаныңыз келсін қыдырып бақ болып танышсын бауырлар қарап тұрсам бір бірінен озама ақынды көпке сөз беріп көңілі қозама сөз кезегін білек әпкенің ішіндегі әдемісі кәденісі ұлағаттысы жүректісі тілектісі розаға деп бір қашап жесеңіздер роза әпкемізге сөз берейік Раушан Шарлыз заңды негіздерімен адам алдында үлкен арман болады. Раушан білімді ғылымдығыңыздың бірісің, үлкен ғылымдығын меңгердің. Енді адам алдында үлкен арман болады. Ол жартаңдау. Енді оны да жүзеге асырған сияқтысың. Екеулер енді бақытты болыңдар, қосағаларымен қосағарыңдар. Бірде шүгірді болып, Söz кезегін сөйлесін, бойының ұзындығы, тілегінің жүректігінің мінекі ақ тілегімен келіп отырған біздің ауғаннан келген не болған ағамыз болатқан деп бір қосамыз жүрсеңіздер, бір көп басаға сөз берейік. Андрош, Шарлыз, заңдарыңыз құтты болсын, бақыт болыңдар, бақытыңыз өзің үшін бәрдіңіздер. Бұл әр бір күн жерден алып келетін болса, мен екі жарым жыл алғансам, мен енді бір ханымнан алып келемін. Бақыт болыңдар, заң нәтижелерімен құттаймын Раушан жаңбыршы. Рахмет ақтілегіңізге ақ бейдім. Аға жігіт, Елтмәк Чарльз Чаплин дейді ғой, өзімен бажа деп айтамын ғой. Сол бажа, ана ең тоғыз бажашының ең жақыным осы бажам. Жолың құтты болсын, Раушан балзым. Бақыт болайын. Раушан Чарльз. Бүгінгі заңды некелеріңмен сендерге өмірдегі баршасы тілеймін. Өмірде бақытты болыңдар, өмірлі шүбірлі болыңдар. Мынау тіккен отауларың тек қана сендерге бақыт әкелсін. Шаңырақтарың биік болсын, Раушан. Барған жеріңде тастай батып судайсың. Алла жазса біз енді қайтып жылдар кездесерміз. Құдай сендерді енді бізге сол балалы шағалы болып өмірлі шүгірді болған кездерімен кездестірсін. Дәу күштеп ат қойды. Әпке жезең, үлкен тойларыңыз құтты болсын. Мына бірінші қуаныштарыңыз бұдан үлкен қуанышты жалғаса берсін. Чарльз, Раушан, мына тіккен отауларың биік, керегелерің кең, іші толған өмірлі шүгірді бала болсын деп тілеймін. Бақытты болыңдар, Oh.
Angliya'dan келип отурган Христофор мырзадан кулап алган сөз баштайын. Иге жарасканды переводчикке. Бактарымда сыраклар бар. Өзүң айтсай. Thank you. Thank you. Okay. Thank you very much. I'd like to say congratulations to Rajan and Charlie. And I would like to thank you for your hospitality today. I must say that I have traveled the world, and I can say that Kazakh hospitality is down here. Do not worry about Rajan, because she has made a really excellent choice. My friend Charlie will be a very good husband. He loves her dearly, and she will be very happy. Okay. Rajan, Charles, сіздер бүгінгі тойларын құттықтаймыз және барлық қонақтарды бүгінгі тоймен құттықтаймыз. Қазақ халқы шын мәнінде қонақжай халық екен және мен жақсы саяхаттадым және маған барлығы ұнады. And the rest of you, everyone here, is welcome in time to come and visit us. And we'll be very grateful to have you there and show you some hospitality in England. Okay. Сонымен қатар, мен де өзі барлықтарымызды біздің мемлекетімізге шақырамыз. Және осы отырған халықтың барлығы қонақжай екенін білдірді. Барлығына рахмет. Жол ақысын төлей ме, барсақ деп сұрасам? We'll find a few of you in the baggage, but yeah, we'll come on down to London, and once you come, you have to pay for anything. I'll look after you. Can I look after 300 people? Yeah. Okay, I'll try. Yeah, I'll try. Thank you. Shabalak. Okay.